Iga nigo ababwatani b'ekiama kia UPA bagenderere gosingerera buna omorai bw'ekiama kia UPA Doctor Fred Okengo Matiang'i. Bakoragwa nomogabana bw'ecounty ya Nyamira omosike Amos Kimominyeribo Daniel Ontiri nigo atwariganire oroboti oro iga. Twache omokutano o National Governing Council oyio narangeria, ekiagera richiko nabo ring'erete chinguru echio, togambe amang'ana eparty ya UPA. UPA ne party ya Matiang'i naende onde ta confuse atebe mparty ende agochia gotenenera. UPA agochia gotenenera naende omo presidential candidate obwate oyomo korwa Gusii Fred Okengo Matiang'i. Onde bwensi ogotenena eyio ne chinsasaretie na abakenya moroche nonya na abagusii barose. Igo toende motwe pamoja toagachane to change Kenya yaito. We change the logo Ndiende na kisasa, unajua tulikuwa tumetumia pikipiki. Pikipiki Ruto alidanganya watu ati yeye ni mtu wa hustler boda boda. Sasa ukienda kwa hao wa pikipiki watakasirika because watafikiri unawadanganya, na hiyo logo tumeweka ni ya watu yote, tutaunganisha kila mtu ndani. So we have come here today, number one, to review the constitution to be able to accommodate the entire nation. Number two, we have the feelings of the Gen Zs, we have the feelings of women and all the participants in the political or democratic space. And what we have done today is to align ourselves to the needs of Kenyans. And number one, we have changed our constitution vipengele fulani ambavyo tunafikiri eh, vinafaa kuongeza the youths into the system, ongeza wamama na wale ambao wanaishi na ulemavu. Na sasa constitution yetu inaangalia mambo yote. Number two, tumeangalia pia mambo ambayo yanalenga wale ambao wanafanya kazi, mambo ya payslip, watu ambao wamekatwa taxes na wanalia kwa sasa. All those things have been included in our constitution to ensure that we are able to respond to the needs of Kenyans. I just want to give you an assurance that this is the party to watch come 2027 and that we have resolved that this party is going to clean up the mess that has been caused by the current government and the current president. You know all his name.